Diboto hami do, songon mual na tio do hamu, na riokriok di pinggan pasu. Angka hulahula na burju, na ringgas mamasumasu hami parboruonmu. Gabe, amangboru, gabe. Rajanami, raja bolon, adong do hata ni natuatua na mandok, hatop adong na niaduna, lambat adong na nipaimana. Rajanami, raja bolon, nunga rintir hami maranak marboru, on ma partingkian na laho ro hami manomba hamu hulahulanami, molo tung pe dohot pahompumu rajanami, ndang na tias hami na saleleng on, alai on dope ombasna, on ma tingkina. Dison ma rajanami somba ni uhumnami, asa titiktik ma inna mangompa, golanggolang do ianggo pangarahutna. Otik so sadia somba ni uhumnami tu hamu hulahulanami, sai godang ma pinasuna. Asa sahat ma solu di tahi tu bontean, tongtong di rondang ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, sai tong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Jalang hulahulanta. Asa tajalang, tajalang ma. Jalang hamu, jalang hamu, amangborunta. Pahompunta, taboan ma manjalang ompungna. Ia. Nga opat be rajanami pahompumuna i. Dison ma i angka pahompunami. Ia. Sala ma ompung. Ia. Na tongtong mangalehon hahipason tu hita di bagasan partingkian on. Di hamuna amangborunami raja i Marpaung. Adong hata ni natuatua na mandok, lambat inna adong na, hatop inna adong na niaduna, lambat adong na pinaimana. Di bagasan partingkian on, di na ro hamuna laho pasahat sulangsulang pahompu tu hami, horong ni hulahulamuna marga Siburian. Tangiangnami antong tu Amanta Martua Debata, sai dilehon Tuhanta ma bisuk di angka pahompunami, asa tu bisukna, tu malona, tu joloan ni ari on. Nang songon i ma tu hamuna angka amangborunami. Dison di na ro hami, di na laho pasahathon dengke simudurudur, dengke sahat, dengke sitiotio. Pintapintanami ma on antong tu Amanta Martua Debata, asa saundur tu dolok ma hamu, saundur tu toruan, di hamuna horong ni amangborunami marga Marpaung. Laos dengke sahat do goar ni on tong, sahat ma tong angka pasupasu ni Debata lehononna tu hamuna tu joloan ni ari on. Jala dengke tio, asa tio ma panggabean, tio ma parhorasan tumpahon ni Amanta Martua Debata tu hamuna tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni na matua ma dohononnami di na laho pasahathon dengke on. Asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke sahat, dengke simundurudur, dengke sitiotio na boi hupasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Gabe rajanami, gabe ma jala horas, tajalang ma. Jalang hulahulanta i. Ia. Simudurudur, dengke sahat. Sai tio ma di hamu panggabean parhorasan tu joloan ni ari on. Mangudurhon angka na uli na denggan ma on tu hamuna. Dipasupasu Amanta Debata. Sai sahat ma tu hamu angka parhorasan panggabean tumpahon ni Amanta Martua Debata. Sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe na boi hupasahat hami tu hamu pamoruonnami amangboru marga Marpaung. Sai godang ma pinasuna. Botima. Jadi mauliate ma di Amanta na martua Debata. Di ari na uli, di ari na denggan, i ma di ombasna di bagas sadari on. Di ho bere, didok na tuatua, hatop adong niaduna, leleng adong pinaimana. Jala di bagasan sadari on, nunga jumpang be arina, jala nga dapot be ombasna, i ma tingki na uli dohot na denggan na nibuhul ni Amanta Debata di tongatonga ni rumah tanggamuna di bagas sadari on. Jala tung tangkas do boaboa ni amongmu tu hami, tulangmu, i ma na sian huta Simataniari Garoga. Jala udur do hami, jala torop do hami dison. Bere, songon i nang dohot di ibeberenami si Marpaung. Disan ma hundulannami, torop do hami bere. Ala ni las ni rohanami, di boaboa na uli na pinasahatmu, marhitehite hulahulam, i ma berenami, na gabe amongmuna dison, i ma amang ni si Erik. Jala marhite i las situtu rohanami. Ro do hami di bagasan tingki on, pasahathon angka na uli, angkup ni boaboa las ni roha i marhitehite dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Naung mudurudur do hamu na sailaon. Alai tangkas ma i di bagasan partingkian on, udur ma antong las ni roha i, songon i ma nang dohot hami, udur pasahathon dengke tio, dengke sahat on tu hamuna beberenami. Jadi dison bere las ma roham, mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Di angka ulaon na uli, lumobi ma di sulangsulang pahompu na tung tangkas annon jaloonnami, jaloon ni sude horong ni hulahulam, sian hamuna amangborunami, berenami Marpaung. Jadi tung songon on pe nuaeng songon dengke tio, dengke sahat, asa sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan, tapuonmuna, di ampuanmuna, mulai sian on sahat tu ari sibolusonta on. Tio ma antong mata ni mual, tahuonmuna, laho parsaulihonmuna, manguduti las ni roha naung pinatupamuna di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasingkop ma angka pasupasuna i di tongatonga ni rumah tanggamuna. Horas ma hamu na manjalo sipanganon las ni roha na hupatupa hami tulangmu, horas ma nang dohot hami tulangmu na pasahathon. Sidok boti hami, songon i ma hata sian hami tu hamu berenami. Songon i ma nang dohot di hamuna amangborunami, keluarga besar Raja Marpaung nang dohot Sonak Malela. Tung tangkas do amangboru hubege hami nangkaning sada ni rohamuna paihutihut ulaon ni beberenami di bagasan tingki on. Molo tung holan hata horas pe angka amangboru na boi tarpasahat hami sian tulangmuna marga Lubis, Tuhanta ma na pasingkophon pasupasuna di hamuna saluhutna angka amangborunami, keluarga besar Raja Marpaung, songon i ma nang dohot Sonak Malela. Horas ma hamu na manjalo hata na uli, hata na denggan, horas ma nang dohot hami na pasahathon. Sidok boti hami angka amangboru, mauliate ma. Gabe rajanami, jalang tulangta. Tajalang ma. Ia, tajalang ma tulangta.